J'ai regardé le perroquet, j'ai pensé à son cerveau de perroquet. Les oiseaux avec le moins de couleurs sont les moins agressifs. Celui-ci avait son tour d'œil bleu cyan et son sous-aile jaune. Ce serait l'histoire d'une très jeune fille qui écrirait son premier roman. Les anges, leurs ailes de perroquet blanc dans les feuilles mortes. Chaque mort est le jumeau du vivant qu'il était. Comme répète le perroquet ce que l'humain croit dire mais qu'en fait il répète aussi, et le langage est un jumeau orphelin de son frère. On se croit le premier roman, le mort inédit. On est le chemin d'un chemin. Une généalogie d'ancêtres, secoués, et de bébés bimillénaires. Il faut marcher entre les morts en prenant garde de ne pas se faire emmener par un mort. Il faut rester avec sa couleur debout, de vivante. Comme être le chant de la cigale, entre les requiem aeternum à vos souhaits. Et ne pas devenir la tortue qui portait sa maison et qui maintenant porte son cercueil. Se maintenir sur le fil, sans tomber dans la naissance ou la mort, l'inexistence. Comme le Christ, en milieu de croix, sans être happé par ses flancs. Il suffira d'oublier régulièrement que notre vivant marche derrière notre jumeau mort. Et que notre mort est d'abord notre vis-à-vis, mais bientôt notre palier. Ce que construit l'avenir avec le plus de certitude, c'est d'abord notre mort. D'abord, notre vie nous encercle, mais au moment où le cercle pourrait être parfait, la mort prend le relais. J'ai fait un arc en ciel entre glace et ciel gris. J'ai un requiem de fourmis noires sans antenne. Quand la nuit, les morts reprennent leur couleur debout, d'être de la nuit, dans la nuit. Et que vivants sommes, nous, les fantômes des morts.